Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini saya akan membuat ramuan herbal untuk sakit flu batuk disertai dengan sesak nafas atau ISPA. Kali ini saya akan menggunakan bahan-bahan segar, bahan-bahan sederhana yang mudah didapatkan di sekitar tempat tinggal kita. Pertama, saya menggunakan daun serigugu. Daun serigugu seperti ini. Kalau daun serigugu ini mungkin masih banyak yang belum mengetahui, karena daun ini tumbuh liarnya di hutan. Kalau di pekarangan rumah ini jarang daun serigugu. Nah, ini daun sambung nyawa. Daun sambung nyawa, bukan daun Afrika ya, tapi daun sambung nyawa. Tanaman ini semi merambat, berbatang lunak, dan tumpang air atau suruhan. Nah, kita pakai juga kencur. Ini nanti diiris tipis-tipis sebelum direbus. Dan juga cabai jawa. Nah, cabai jawanya cukup 1 biji saja. Nah, ini nanti akan kita campur dan kita rebus semua. Kencurnya kita iris tipis-tipis seperti ini, dan kita masukkan semua ke dalam kuali atau panci. Jadi tempat perebusannya tidak perlu menggunakan gerabah tanah, atau tidak harus menggunakan gerabah tanah, tetapi juga bisa memakai panci aluminium. Kita masukkan semua. Ini daun sambung nyawa. Lebih baik kita remas seperti ini. Nah, ini daun serigugu. Ini untuk mengeluarkan lendir yang ada di paru-paru, serta untuk mengobati radang paru-paru. Kita remas juga seperti ini. Kita rebus sekitar 15 menit dengan suhu yang tidak terlalu panas, karena kalau terlalu panas bisa merusak zat aktif yang terkandung di dalam tanaman-tanaman ini. Jadi direbusnya dengan api sedang, nanti cukup sampai mendidih saja. Nah, setelah mendidih nanti kita masukkan airnya ke dalam gelas, dan ampasnya ini jangan dibuang dulu, karena bisa direbus ulang kembali. Karena kalau masih 1 kali rebus itu masih bisa ditambahkan air dan direbus ulang untuk besok. Kebetulan ini juga lagi membuat ramuan herbal untuk asam lambung. Ramuan ini sudah siap diminum, bisa ditambahkan gula atau madu. Minumnya bisa 3 kali sehari atau sesuai dengan kebutuhan. Kalau sudah sembuh ya tidak perlu minum lagi. Kita harus terus belajar untuk menggali potensi-potensi tanaman di sekitar kita, karena meskipun rumput liar yang dianggap gulma, akan tetapi semua memiliki manfaat. Tidak ada ciptaan Tuhan yang sia-sia. Mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.